Yo, wathatha uVuyokazi. Bethuna besikhona sonke nge-birthday yakhe not so long ago. Uxolani Sabelo, uchef ose-UK wase-KZN. Esithi kuVuyokazi, will you marry me? Sabona kuthiwa uVuyokazi uvumile, sambone receiver i-flowers or i-gift masitsho for birthday yakhe. Kwavela zonke izicandles zoba hayibo lo Sabelo unobaby mama, une-ex-wife, une-girlfriend, kuningi, but uVuyokazi kuthiwa uza kwenziwa umamkhulu. Nyayiva molweni yini namkela kuMamgobhozi TV. So ke sana sibonile ku Lady Londi, sabona kuMgosi Entertainment apha ku YouTube uba sana nansi evidence uVuyokazi ebeyolotyolwa today the 3rd of August 2024, and inthexa njonga kwezi pics ndafumaniseka ba asana khose Cape Town apha. uVuyokazi ke ngwase Mount Frere inoba ke kwayiwa ezilalini ke for ba eyolotyolwa. Sambona enxibile sana into ebhalwe becoming Mrs S, not S for Sibindi sweetie, S for Sabelo. Umfana kaVuyokazi ke nakakabonakala indawo bethunani, I guess usese-UK. So ke uyenze nge-Bluetooth yakhe wathi bakhongi canyon khongela bamkhongela kwathiwa nanku bethunani umakoti we-country. Uthini umpumelela xa kunje? Asinoba sathini ke ngezinye izinto zoba uSabelo unezicandles because ebehleli phezu kwezicandles vele uVuyokazi. Hayi i-red flags Vuyokazi sungena kulo mtshato. uVuyokazi ungena kulo mtshato because of ba uzaba ngumamkhulu. Remember kwifinale uTirelo mbuzo ba Vuyokazi uba umpumelelo bekwenza umamkhulu buzohlala, wathi ewe waphinda wayijika mva. So ngoku wenziwa umamkhulu, so uyahlala eyoba kwenza kantoni akangeni indawo. Uliqhelile unyamezelo, uziqhelile i-red flags. So ke nangoku akhonto kwinto ayiqhelileyo vele. It's just that ngoku ke sana ufumene lento beyifuna i-title yoba ngumamkhulu. So thina kusathi congratulations kuVuyokazi uSabelo. Kuthe kanti nyani ngoba bezimisele ngayo ba ufuna umtshata. Andiyazi noba bakhe babonana bethunani because ngova kwami ingathi yonke lento into ya online, because kwi-voice recordings esikuziva uthi mama umntana babeqhela ubukela bobabini ingane zesithembu bambona uVuyokazi edlala ngompumelelo abenewari ulanto ku-baby daddy, kanti yena uzawuthi jonga nza kwesula inyembezi. Ayonto indala kakhulu le xa sibona. So andinoba sebesukudibana. Kodwa masithembe ba izawusebenza ke because umtshato kaloku sana ayondlwane yanetha, ayonto incinci. Anyways, sakhabe sithi congratulations kuVuyokazi Nciweni noXolani Sabelo. Mamgobhozi uyanibona ku video elandelayo.